Ne düşünüyorsun? Seni. Ben bir erkek bir kadını nasıl sever bilmiyormuşum. Öfkeliyken bile nasıl bakar, kızarken bile nasıl korumak ister. Kendin değil, önce seni nasıl düşünür? Ben bilmiyormuşum. Keşke Keşke yok. Eğer yok. ikisi de yoksa bizim durumumuzda konuşacak bir şey kalmıyor. Daha yaşanmamış olanlar var. Olmaz mı? Hem belki en güzel gecemizi daha yaşamadık. Nihayet. Nasılmış o en güzel gece? Sen nasıl isterdin? Denizin sesini duyuyorum ben. Tek başına. Ben yok muyum? En güzel gecemiz demedik mi? Denize doğru yürüyoruz. Ne yapacağız peki? Ben sana bir şey söyleyecekmişim. Ama orada söylemek istemişim. Ne söyleyecekmişsin peki? Kim bilir? Belki de onu da o zaman gelirse öğreniriz. Seninkini anlatsana. Gökyüzüne bakıyoruz. O kadar mı? O kadar. Neden? Çünkü çok mutluyuz. Elimi uzattığın zaman tutabiliyorum elini senin. Yaşanacak daha güzel ne varsa hepsini yaşamışız. O yüzden. Güzelmiş. Her saniye özlüyoruz. Yan yanayken bile. Ne yapıyoruz peki öylece durmuş? Güneşi bekliyoruz. Yıldız kayar belki. Dilekte tuttuk mu? Ben seni tekrar öpmeyi diledim. Şşş. Söylersen olmaz. Var mı Sevda? Kaderi de yendiğime göre artık senin dileğini duyabilirim. Sabah söyleyeceğim. Burada olacaksın. Yani sabah. Söyleyeceğim. Söz mü? Söz. Sen sözlerini tutarsın.
Ne oldu sana? Hiç. Sen? Hiç. Şu aşk ne pis bir şeymiş ya. İnsanın hep canı yanıyor. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.